A just a new beginning. Never change mi circle through mi winning. Did haffi change mi company and Louis living. And put di matic pon mi belly, man nuh new to killing. A man nuh fool to money, nah go farm no food fi shilling. Ask mi mother from mi a 15 a di food mi bringing. No care small it is, we happy, that's di mood we living. Now a movie living, fuck with it, tattoo mi digging. Nuh move mi riddim, mi ting dem different from di start. Mi put mi heart in every tune mi singing. Di youth dem powerful like God a walk. Coulda drop mi guard, dawg, fi shoot mi willing. A Jah Jah shine di light, di right tune nuh dimming. Nuh worry yuhself, dry yuh face, wah di tears? Buckle yuh belt, tie yuh lace, wah di fears? History. History we making out. History. History we making out, yeah. Nuh worry yuhself, dry yuh face, wah di tears? Buckle yuh belt, tie yuh lace, wah di fears? From a likkle juvie man stepping out. History. Mummy know a history we making out here. First CD when mi burn, yeah. First real G when mi earn, yeah. From these streets when mi learn, seh a dawg kill dawg. On a serious note though, yuh wanna know what's my biggest fear? My biggest fear, no joke ting, is meeting a guy, falling in love with him, and then one day mi feel fi fish, and mi seh, "Babe, mek we go get some fish." And him seh him cyaan eat fish. Mi seh, "Why?" Him seh him eat swim round. I'm sorry, come again? What was that? 'Cause now yuh have mi a stutter. Yuh know what I mean? A go pon a date, him nuh have no car, that's fine, we tek a taxi. It's fine. Mi nuh picky, mi nuh judge too much. We tek a taxi, mi siddung pon di front, him round a back, him come out, "Babe, weh yuh a go?" Him come out a di car 'cause him cyaan siddung side a two man round a di back seat. I'm sorry, weh yuh a go? Huh? One day mi feel fi fruits. And mi see one man a sell banana and buy one banana. Mi eat my banana. Tell mi why him broke off him one every time and a scramble like Skittles. Wah we a do? Wah we a do? God, please. It's like my biggest fear. 'Cause mi nuh ask fi too much. Yuh know what I mean? Simple, humble man with common, basic sense. Because we nah do this. We still a play that game deh. We still a do that. Delroy, wah we a do? Wah we a do? OMG, I can't do routine dances at all. Come round fi a likkle song sing. Bro said he can't trust these girls no more, 'cause she just want see the long thing. Shoulder fi a fling, dang ding. We fi play a drunk ping pong pong ping. Me and a brown man did sweet, but mi left him inna street. Baby, your man a spend pon me. And when yuh stress him out, him a depend pon me. Just to bless him with the buff, that's why him send call me. Know mi glad mi here, so yuh nuh want a friend from me. Woy, mi also want a friend from yuh. Nah beg no gyal nothing, a depend pon yuh. That's why they Backstory. Nanny couldn't afford $500 anymore, so she had to date Sam Sharp to split the bill. Huh. So that means seh the other money, hold on. So that means seh dem man ya, dem man ya, dem man ya, dem man ya a batty bwoy, midfield. Saku, dem a see how much man inna di midfield. Right now, a Gavi and Sam Shark a hold it down. Di whole a dem gone. What would you do if you came home and I was in your room? Come follow mi, booby. See bed ya. Come, come, hold on, hold on. Hey, hey, mind yuh drop, mind yuh drop. Look weh yuh a go. Hold on, mi turn on di red light fi yuh. Yuh like how it look? Oh, just remember seh yuh can't see. Sorry. When the favor of God is on your life, things will be reversed and rearranged to work in your favor. People will go out of their way to help you and to bless you and to do good for you. So repeat this after me. I am blessed and highly favored. The favor of God is operating and functioning in my life. It surrounds my life as a shield. His favor goes before me and prepares my way. Favor opens doors of blessing and opportunity in my life, wherever I go and whatever I do. God's favor is with me and on me. God's favor is operating and functioning in every area of my life. I have favor with my family. I have favor on my job. I have favor in all of my relationships. All of my endeavors are blessed. God's blessings of favor come to me every day. in every way. Whatever I set my hands to, it prospers because of his favor. God's favor brings promotion and increase into my life. God's favor fills my life with overflowing blessings, peace, joy, fulfillment, and abundance. Say, "I believe I receive that." I release most holy faith to bring it to pass. You press into the favor of God and watch things be rearranged and changed to work on your behalf. Say this every day. Share it with others, but you're going to see the power of speaking this affirmation and placing a demand on the favor of God. Y'all have an amazing day. God bless. A nuh informer ting. Nuff a unu man a go seh mi a informer, but a nuh informer ting. From unu inna a relationship, unu fi faithful. Both males and female. But ladies, mi a go tell unu something weh dem a do. Dem a hide di naked picture and di message dem inna dem archive, inna dem WhatsApp. Go check dem archive, mama. Go check dem archive. Unu too tame. Unu love gi bun and unu cyaan tek bun. When unu get bun, unu a mad and nyam out a rubbish pan and waan kill woman. Mama, look inna yuh archive. Yuh have something in deh a hide. When are coworkers complaining about their pay? Cry to God. Cry to Jesus. From mi a likkle bwoy, mi never love di book. Black transport and wallaby pon mi foot, so when mi do, tek a look. Yo, di one yah fi di youth dem. I'ma drop some knowledge today. So yuh a buck a catty, and yuh and her start talk, but yuh never get di pussy yet. Yuh and her never fuck yet. And she stay so bumps and she beg yuh all 10 grand. Mirani, yuh never see her pussy yet, and she beg yuh all 10 grand. A test she a test yuh, yuh know, dawg. So hear how yuh answer yah now. Yuh a go seh, "Mama, yuh know seh mi never spend 10 grand pon no gyal weh mi nah fuck though." Yuh see mi? So, mi have di money still, but yuh need fi come link mi. Yuh need fi come pon mi block. Yuh see mi? And from yuh mek mi happy, mi will mek yuh happy. Yuh see dat? Yuh see, if she nuh come gi yuh di pussy, mek she suck her mama. Cause she have some bwoy weh a fuck her fi free, so mek she go weh. See, if she come gi yuh di pussy, yuh run di 10 grand pon her, and yuh try get two more fuck out her before she tax yuh again. Yuh see dat? Yeah. See, whole a yuh, mi know if yuh seh nothing, mi just box down yuh bloodclaat and kick yuh down. No one step inna yuh belly. Weh yuh waan seh a bloodclaat get? Cause yuh a gwaan like afraid mi fraid a yuh. Yes. Or frighten fi bumbo hole yuh. Yes. But true mi never come out pon dat this morning. This morning, so weh di bumbo hole yuh a talk bout? Talk again and see if mi nuh kick down. Give dem heart, but it don't good enough. Mi reach at di point, mi feel fi give up. A money mi need, no need no love. Please shut unu mouth, unu talk too much. Left dem on di lane, I'm gonna play. Now what the fuck unu think, unu feel, woulda stay? Dem rent new, cause dem No. Somi alone coulda never hear this. Mi throat and choke mi like a bloodclaat. Dem nah choke yuh. And mek mi haffi deh go meh. After mi a nuh goat. Dem nah choke yuh, mommy. A yuh just fi open yuh mouth and mi. Hey, man, yuh gi mi heart attack. Open who a bloodclaat mouth? Who a mouth fi open up? Eh? And mi done a open it a tek food inna it already? Don't mek mi box up a yuh mouth. No, mommy, listen. A reality haffi come to life. Reality a what? Fi open up who a mouth? Yuh cannot have sex alone nowadays. So fi tek fuck then? Yuh haffi use yuh mouth. Mi, my mouth. Mi nuh know seh, yuh know seh mi believe seh a wrong pickney mi get over Cornwall Regional Hospital. Mi believe seh a wrong pickney mi get over hospital. Mi nuh feel seh yuh a fi mi pickney. Yes. But mommy, but cho. A call mi so and call mi Lisa. Don't call mi so. Stop call mi, stop call mi mommy and call mi so. Yuh suck too much. But mommy, listen. No listen, nuh tell mi fi listen, cause mi nuh deh a school. Mi nuh deh a school, so don't tell mi seh fi listen, cause yuh nah teach mi what mi don't want to learn. Anything what mi nuh learn already, mi nah learn again. Alright, what mi a ask yuh so, my mother? Yuh never have sex and yuh feel like yuh wanna taste it? Taste what, a food? Bloodclaat food? A food? Yannick, ask mi dat bloodclaat question again if yuh think yuh bad. Ask mi. Ask mi again. Ask mi now if yuh think yuh name Yannick Stephanie Blake. Ask mi dat question again. Ask mi now, open up yuh mouth and ask mi dat question deh again. If mi ever do what? Taste what? Wah name a, tell mi what, tell mi, tell mi, open up yuh mouth, Jersey gyal, open up yuh mouth again and tell mi seh, a food. A food? A when mi a put mi taste my food? Open up yuh mouth again and ask mi same question if yuh think yuh name wah yuh name. Yuh better shut up yuh big mouth. Lick yuh fuck. Just dead. Pussyhole. Dirty gyal. Bumbo hole. Start dat bloodclaat shit again. Start dat bumboclaat shit again. Mi a tell yuh seh mi nuh inna nothing wid bumboclaat because yuh always a talk bout Karen. Yuh mek bloodclaat social media now think seh mi cheat pon yuh wid Karen. Who di fuck is Karen? Mi nuh tell yuh seh no bloodclaat Karen nuh deh bout yah, and yuh constantly a bloodclaat talk bout Karen. Yuh understand mi? Now yuh mek social media talk bout Karen. Who di fuck is Karen? You cheat so much, you not even have the names freaking right, okay? It's Carol, okay? Who is Carol? How do I make social media nothing? If she wasn't in your freaking phone, it wouldn't be no Carol, would it? Yeah, yeah, right. It wouldn't be no Carol, would it? So don't say I Mi have this as evidence again. I have social media. You have social. No, you have social media, 'cause she was in your phone, was she not? Yuh have somebody a post, a repost picture weh bumboclaat mi didn't have nothing to do wid nothing at all. Picture? Mi come in 4 o'clock a night, and yuh accuse mi, yuh accuse mi of cheating. The other night, you damn right, 'cause that's not you. So I don't know my man now? A bitch that don't know her man is stupid as hell. When the other time you go at 4 o'clock at night? Huh? Mi go a party. Where you was coming from? Bloodclaat yuh a talk bout. Okay, you was coming from a party. Yeah, right. And then we see the number in your phone, right? I got this as evidence. It was Karen. We see the number in your phone, right? Yeah, right. Yeah, right. Yeah, right. That's all you can say. You say the same freaking thing. That's how I know you're lying. I will never know. I know yuh have, yuh know yuh have di whole a social media thing, so mi a lie. No, you have social media. Yeah, come out of mi face. Come out of mi bumboclaat face. This is the side. Yeah. This is the side. This is your face. Yeah, mi have this as evidence. Come out. Yo, come out of mi face. Yuh stop touching mi. Did I touch you? Stop touching mi. Now you're lying. Stop bumboclaat touching mi. Did I touch you? Can't seh mi never talk. Come out of mi face. Did I touch you? Talk bout. Now I'm touching you. Yeah, come out of mi face. Talk bout yuh mek rap song off a Karen, all dem bloodclaat deh. Carol. Carol. Mek which rap song off a Carol? Mek which rap song off a Carol? Get it right. Carol. Yeah, right. Yeah, right. Carol. Yeah, right. Carol. Yeah, right. Who is she? Yeah, right. Who is she? Yuh could be done bloodclaat talk. Mi have this as evidence. Mi nah cheat pon nobody. Mi nah cheat pon nobody. Mi nah cheat pon nobody at all. She want talk bout mi a cheat out wid Karen, all dem ting deh. I met this girl Karen. I come. Huh? Yo, you can't even talk. Yeah, right. Yeah, right. Why you getting so nervous? Yo, listen. Why you so nervous? Yo, come out of mi face. Why you so nervous? Come out of mi bumboclaat face. Why you so nervous? Talk bout, yeah, come out of mi face. Why? Yuh nuh laughing matter like yuh think people nuh laughing. Mi gone. Yeah, because it's So, deh inna di Juici Beef parking lot, park up a wait pon mi friend, and this random man see mi drive up, pull up, and seh, "Oh, mi look so stressed and mi look hungry." So mi seh, "Yeah, mi hungry, yes, mi woulda eat a patty. But yuh know mi nuh stay dem way deh right now." Man seh mi fi show him a nipple, and him buy mi di patty. Mi seh mi run di man, yuh see. Yo, mi seh di run weh mi run di man, di man run. Oh, girl. Mi just a do a video fi mek unu see seh di fridge reach, unu money go towards di fridge. And Mommy, just tell dem thanks fi fridge. Just seh thank you in general. Yuh nuh haffi call nobody name in specific. Just tell dem seh yuh appreciate di fridge and that's it. Thank you guys. I appreciate the help that you have given to me and my family. Alright, tell dem big up the Flair family and the Carter. Go and visit the lady that Auntie Donna met with the Elephant and Castle foot. So we are right next to her gate. We asked for directions. Elephantitis. Yes, elephantitis. I'm sorry. Elephantitis foot. Tell me why I'm waiting for someone who doesn't give a fuck about me. Tell us what happened today in terms of your input in the saving of it. Unfortunately, someone was in desperate need, and I do what I got to do. What did you do? Nothing. Seriously, nothing. So how did you assist in the situation? I just did what I had to do. Which was what? Okay, him get fry. No balls, no ear, no deh pon mi front. Watch out, him a give man dem now. Come now, brother. Yuh put a man car, General. Charge the police over here. Watch out. Gaza! Gaza! Bumbo Gaza! That's a I hate when people say, "No weapons formed against you shall prosper." My weapon dem a prosper. Only thing weh deh prosper a likkle chicken back oil weh deh pon yuh lip. Dem hard, but it don't good enough. Mi reach a di point, dem feel fi give up. I'm only money, mi nuh need no love. Please shut unu mouth, unu talk too much. Left dem on di lane, I'm gonna play. Now what the fuck unu think, unu feel, woulda stay? Dem rent new, can I live? Tanker seh yuh nah mek no bloodclaat sense inna waist. Eh? Apple, mi see seh yuh was a troubled child. And through yuh stepfather finger yuh pussy and fuck out di whole a di back a yuh ears, him never get fi push di cocky inna yuh mouth 'cause yuh mother, yuh did a tell yuh mother, yuh know, but yuh mother never did, yuh mother never believe. She believe di man over bloodclaat yuh. Apple, a just because yuh get rape, yuh stepfather rape yuh, mek yuh a do dis to mi career, man. Cho man, stop torment mi nuh, man. Stop torment mi bloodclaat, man, and go find back yuh pussy weh yuh stepfather blood. Yuh likkle hole weh yuh stepfather use him finger and wring out. Go and find yuh blood. Likkle gyal, mi tell yuh, buy yuh bloodclaat toothbrush and brush yuh bloodclaat teeth. Yuh did buy one a dem, yeah? Yuh haffi buy a toothbrush and brush yuh teeth first before yuh gi mi any form a ingredients or bloodclaat list a things fi bloodclaat buy. From last night, mi tell yuh buy a toothbrush and yuh never buy it. Weh yuh seh, from morning mi do a? Dat mean yuh never did a watch live then. Yuh never did a watch live, I see yuh never did a watch live, Ricky. She like God.